Madzulo abwino a Malawi, kwina kulikonse kumene muli. Ine dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution. Lero nkhani imene ndikufuna ndikambe ndi vindication imene atipatsa a Malawi Law Society mu nkhani yokhudzana ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau imene yalembedwa mu tsamba la newspaper ya Nation. Makamaka yayambira pa peji yoyamba kapena kuti peji yakutsogolo imene amayitcha front page. Mu news imeneyi anena zingapo ndithu maka zakulephera kwa magwiridwe ntchito a bungwe limeneli, kunena kuti likumakonda kumanga wanthu lisanapange kafukufuku okwanira. Ina mwa milandu ikuluikulu imene yatchulidwa ngati zitsanzo mu tsamba limeneli ndi nkhani yayikulu ija ya Zunifisata ndi chitsanzo chachikulu kwambiri cha bwana Popanda ndi bwana Vice President. Choyambirira ife tifuna tikathokoze kwambiri a Malawi Law Society pakuti panga ifeyo vindicate, considering kuti a Malawi Society anali ena mwa magulu amene amasapota za magwiridwe ntchito a ACB pamene ife timaliuza dziko la Malawi kunena kuti mmene ACB ikugwirira ntchito ku Malawi kuno motsogozedwa ndi mayi Martha Chizuma, kutsogolo kwake zidzatiwonongera ndalama zochuluka, chifukwa bungwe ili limeneli likumamanga wanthu lisadafufuze, likumamanga wanthu chifukwa chakuti zitsiru zina zozungulira mitu zosuta chamba zalemba pa Facebook. Iwo amayiwa nkumapanga ziganizo zikuluzikulu zomamanga anthu, kwaonongera mayina, kwachititsa manyazi, zinthu zimene ifeyo tinazoona kuti pa nthawi imeneyo zinali zinthu zosayenera, ndipo tinazitsutsa kwa anthu agalu pamene timaphatikizanso ndi nkhani yonena kuti amayiwa analakwira malamulo polankhula zinthu zosakhala bwino za muofesi mwawo, zimene panopo sitingazilankhule chifukwa akhoti ananena kuti zinthu zimenezo sizifukwa zokwanira zoti anthu ena angatengere maganizowa pa level ina. Chimene ifeyo tikuthokoza lero ndichonena kuti tikuthokoza kwambiri kuti ifeyo we are vindicated, kuti nthawi zimenezo tikulankhula ifeyo timaoneka ngati anthu amisala. Tikulankhula ife kunena kuti amayiwa kumanga kumene akumanga anthuwa sakupanga kafukufuku okwanira, akungokwamanga anthu chifukwa chakuti zitsiru zina zalemba pa Facebook, akwamanga anthuwa chifukwa aonjezani kenani alemba pa Facebook, akwamanga anthuwa chifukwa achisambera alemba pa Facebook, akwamanga anthuwa chifukwa chonena kuti Idris Alinasa alemba pa Facebook, akwamanga anthuwa chifukwa anthu ena zitsiru zozungulira mitu zikungolankhula kumayima kumene kuti ifeyo we stand with Martha Chizuma, osayang'ana kwambiri the gravity ya mistake ikuluikulu imene amayiwa amapanga yomamanga anthu emotionally. Ntchito ya ku ACB si ntchito yopangira phuma, chifukwa imapanga involve zinthu zambirimbiri. Ndizomvetsa chisoni lero ACB akubwera nkumanena kuti nkhani ya Popanda kapena kuti nkhani ya Zunifisata is very complicated.
yeti anthu adachotsedwa ntchito chifukwa cha nkhani imeneyi, yeti anthu adamangidwa chifukwa cha nkhani zimenezi, including a vice president a dziko lino adamangidwa panopo akuyendera belo. Ndi akunena kuti nkhaniyo akuyifufuza kaye. Ndizomvetsa chisoni kuti kodi mmene amamanga vice president, mmene amapereka ripoti ku state house zakaponda mgaga ndi gulu lawo, mmene amapereka ripoti ku state house za ansukwa, anali asadapange kafukufuku wokwanira. Nanga ndi chifukwa chiyani anthu amenewa anamangidwa? Nanga ndi chifukwa chiyani anthu amenewa anachotsedwa zintchito? Amayi Martha Chizuma ndi SCB akudziwa how long it takes for somebody to build reputation. Woti wina wake akhoza kungodzuka ndi zifufu zake lero kumanga munthu kumonongera mbiri yake asadafufuze mokwanira. Ife timanena nthawi imeneyi kuti amayi awa akuzitengera phuma zinthuzi, akangolankhula ndi mabesti awo basi kumene kuja wewe kenako atenga zinthuzi kumamanga anthu. Kutsogolo zinthuzi zidzatibweretsera milandu ikuluikulu, kutsogolo zinthuzi zidzatibweretsera mavuto, chifukwa anthu awa ngati akumangidwa milandu yawo isadafufuzidwe palibe milandu yokwanira. Anthu awa akadzapezeka kuti sadalakwe ndi kukasuma, adzakhala kulira makompensation, andi makompensations amene aja adzaononga chuma cha dziko lino. Anthu munkatipatsa mayina, onani makosiwo kutalika ngati mireme. Taona andi ali wonde ngati ali kuchipatala, masuti onse achitoguliridwa nthawi imeneyi. Lero tikakhala anthu othokoza kwambiri kuti zimene amaona Redson Munlo nthawi imeneyi jayo, anthu ena zatengera nthawi kuti azione. Tikathokoze lero kuti Malawi Law Society, bungwe lalikulu kwambiri limene lili ndi credibility yayikulu kwambiri, avomereza zimene ife timanena nthawi imeneyi ija. Lero ndife anthu one kuti Redson Munlo akamayenda mtawuni ndidziyenda monyadira, phewa langa ntakweza pamwamba kuti zimene ndimaona ine, ngakhale anthu oti anaphunzira kaya cha mtundu wanji, madigiri awa mtundu wanji, maloka muti chani kaya, amalephera kuona nthawi zimene akuzizindikira pano. Ndapanga koti maloya akuluakulu kwambiri, including a Jones, amene awo anena ndikugwirizana ndi zimene ife timanena kuti amayi awa akumanga wanthu asadafufuze. Kumanga wanthu musanafufuze ndikumatengera ku khoti, kumakagonetsa kusero, kumaononga mayina awo, ndikulakwa. Chifukwa kutsogolo izi zidzabweretsa milandu ikuluikulu imene dziko lidzafunika kuti lilipire. Palibe anthu amene ankatimva, koma lero kumva maloya akuluakulu, bungwe lalikulu ngati Malawi Law Society likugwirizana ndi ife tikumva kumasuka, tikumva vindication, ndipo tikumva kukoma kwambiri, tikuyenda mapewa wathu ali mmwamba. Ndipo tikathokoze kwambiri kuti ngakhale zatenga nthawi, zatenga almost a year, izi zimulephera kuziona Malawi Law Society. Chifukwa inunso Malawi Law Society munali gulu losapota amayi Martha Chizuma. Ife tikunena kuti amayi Martha Chizuma akungomanga anthu asanafufuze milandu. Koma tikathokoze kuti zakutengerani chaka chathunthu kuti muvomerezane ndi ife, ndipo muone kuti zimene timapanga ife timapanga zoona. Ndife anthu onyadira, ndife anthu onyadira kwambiri. Tikakuthokozeni kuti simunakhale chete, munafunabe kuti mulankhule, mupange confess machimo. Papa kupanga confess machimo, ifa ino ya Malawi Law Society munali gulu losapota amayi Martha Chizuma kuti adzimanga wanthu. Pamene ife timane kuti amayi Martha Chizuma tambani mwakhalakayi pansi, takhazikitsani mtima pansi, sizinthu zopangira phuma izi. Nkhani mwayimva, yes, pangani investigate, thorough investigations. Mukhale sure kuti anthu ada anapanga committee crime, ndipo akufunika amangidwe, atengeredwe ku khoti, kuti milandu ije kamapita ku khoti tidzika iwine tisamanga ukaluza.
amalawi simunatimvetse matipatsa mayina mwati ife tatumidwa ndi ndani kaya, mwati ife tikutani kaya. Ife nthawi imeneje timaona, timaliona Malawi, timamuona Malawi ni dzaka 100 zikubwera kutsogolo zimene anthu amene amati ndi ophunzira amalephera kuona. Simumamanga munthu, nthawi imeneje timanena simumamanga munthu musanafufuze, chifukwa chakuti zitsiru zina za mwakachasu, za mwa Jameson, kadza mwa chiyani zili pansi ndedzaledzera dzalemba pa Facebook. Inu phuma kuno amayi Yokhudzidwa kuthamanga kutumiza anthu kuti tiyene kamangeni anthu. Sizoona. Andizomvetsa chisoni anthu aja munamanga mpaka lero chaka chikutha milandu ija khoti sikulo. Mpaka pano akaponda gaga kufotokozedwa awo achidwa mmene momwe akaponda gaga munango kwachotsetsa ntchito. Mpaka lero milandu yakaponda gaga mu khoti sinalowe. Nkuonekera kwa mukupolisi sadaonekere ngakhale kwa SB ko sadaonekere. Koma inu munaliuza dziko kunena kuti akaponda gaga ngokuba anapezeka pa list ya SATA. Ndipo president anapanga action ndi kwachotsa akaponda gaga kwa imitsa ntchito zawo. Kwa unongera dzina. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, ndi zomvetsa manyazi. Nchifukwa chake ife tikunena kuti ma mistake amene anachita amayi Yokhudzidwa aku SB kumanga wanthu asadafufuze milandu mokwanira. I'm telling you, zikapezeka kuti anthu aja ndi osalakwa ndi akufuna compensation, ife tikuyimabe nji pa mfundo yathu yonena kuti amayi Yokhudzidwa ndi zitsiru zawo zimene zinkasapota apanga zopusa adzaperekeni ndalama zochokera mthumba mwawo osati ndalama za Malawi. Aonjezani kenani achisambere Idrisa oninasa zitsiru zonse zija zimanena kuti we are standing with Yokhudzidwa. Zonse zija zitsiru zimene zija mudzakhale pansi mudzasongerani ndalama zokwalipira anthu amene adzitsafuna ma compensations. Imene koma ndalama zokwalipira ambe ntano amene adzachokera mthumba mwathu. We know chances are very high ngati panakakhala kuti pali ndithu pali milandu ya anthu amene wawa by now lino tikuona kuti yasongola. Milandu singathe chaka mukufufuza anthu oti munamanga kale. Mesa manena kuti NCA yakupatsani list. Muli ndi information yonse yokwanira, munapatsidwa 21 days, munapanga conclude chene chilichonse, muli zifukwa zokwanira zoti anthu akwenera kumangidwa. Ndiye lero mukuti mufufuza milandu yake imene mufufuza inu. My investigations ake ati amene mufufuza inu after 1 year. Which investigation are you doing? Chifukwa munaliuza dziko kuti mwamaliza ndipo list munapititsa kwa president. Ndipo imakwana ka 8 chani kai kuti mwamaliza. Inuyo mwapanga kafukufuku ameneyo in joint ndi NCA ya ku England. Ndiye milandu imene mukuifufuza mukuti it's complicated, yufunika kuti tifufuze tikadafufuza nditiyo. Chifukwa dziko munaliuza kunena kuti munamaliza kafukufuku nchifukwa chake munamba kwa manganthu. Ndi milandu iti imene sinathe imene mukadafufuza. Apapa zikuonekeratu kuti SB ndutsogoleri wa amayi Yokhudzidwa is as good as useless. It is as good as it doesn't exist. It's a waste of our resources. Ndi chifukwa chake nthawi imene jerana kuti amayi awa ntchito isaitha. Kuti mudziwa kuti munthu tamulemba ntchito isaitha choyambilira munthu amaononga malamulo amene mwampatsa amene atadzigwirira ntchito. The moment imene amayi Yokhudzidwa anayima pagulu ndi kuononga malamulo a office imene walumbilire kuti adzeteteza, tinangodziwira kuti this is useless and this is rubbish. Izi zife tinaziona nthawi ija mmatitsutsa ija, nthawi munkati tikuona munkati patsamayina ija, ife tinaziona atisi. Tikathokoze kuti lero Redson Munlo is vindicated after 1 year. Zimene ife tinaziona 12 months ago. Amalawi Law Society adziona lero kuti zimene amalankhula Redson Munlo ndizoona. Ndipo ife tikupanga demand zakuti mukufufuza milandu mukuzidziwa ndinuyo. Tikufuna anthu onse amene munamanga in connection ndi milandu ya mukuputika NCA, SATA, Britain chanchani, ngani imene yoyo we need ipite ku court mwansanga. Ngati simulibe information yokwanira
ikukanikani kufufuza milanduyo. It means milanduyo palibe. Amasuleni anthu abwerere mzintchito mwawo. Osati zibwana zimene muchitazo. Zimene mwali palamulira dziko lino amayi inuyo ndi zinthu zoopsa kwambiri. And mudziwe how long it takes. You pay the price for what you have done. Mukachita chibwana zimene zizidzapanga fake ngakhala ana anu. Zimene mwachitira amalawi osalakwa kwapange mplicate faja kuti zitsiru zina zoledzera zalemba pa Facebook. Tinakuwuzani kuti nkhani ya ACB siyolankhulira kuchipinda. Mukangotuluka mu ofesi kupita ku nyumba yathera pompo. Ku nyumba kapangeniza ku nyumba, kan kuchipinda panganiza kuchipinda, za ku ACB mupangeniza ku ACB, musaphatikize. Simunatimvera mayi mafechizo. Chaka pano chata anthu mutamanga akungoenda ngati zitsiru ntawuni, akungoenda ngati akuba ntawuni. Akaona anthu akuba. Akaona anawo abambo ndi mbavawo, amayi ndi mbavawo. Chifukwa cha kusatha kugwira ntchito kwanu. Andi zimene zizi dziko lidzalipira mistake ya inuyo. Ife tikuti muyambe kukonzekera inuyo ndi zitsiru zanu zimene zikakusapotani nthawi imene jali. Ajakati fe we stand with Martha Chizuma. Zitsiru zimalemba pa Facebook inu kubamanga anthu zija. Zimene zija muuzane nazo. Kuti the moment nthawi imene dzapezeka kuti anthu awasada lakwe ndi anthu afuna ma compensation, mudzasonkherani ndalama zimene zija mudzalipira. Ndalama zimene zisadzachokere muthumba la Malawi takana. Otherwise mayi Martha Chizuma sitidzatengera kuti kama asiye ntchito kana simunasiye ntchito, ife will take you to head on. Chifukwa tikudziwa kuti contract yanu ikupanga expire chani, ikupanga expire December. There is a precedence. Imene apita Muthalika ndamuhala analipira milandu chifukwa cha maziganizo zimene anapanga ali pa mpando. Nanunso amayi Martha Chizuma mudzalipira ngati munapanga ziganizo zopusa ndi zopanda nzeru muli ku ACB ko anthu kuvutika anthu kumafuna kuti alende compensation. Ife sitidzalola. You take your own money to pay those people. Ndikunena ndine Redson Munlo. Ndine mtsogoleri wa bungwe langa Mass Movement for Economic Revolution. I will take you head on. Kuti inuyo ndi zitsiru zanuzo mudzakhale pansi mudzasonkherane ndalama zoti mudzalipire anthu amene adzafune kulipiridwa nthawi imeneyo. Panopo ndalama zathu zikuonongeka kwambiri chifukwa cha phuma limene munachita mayi. Kungo kwamanga anthu opanda zivu. Nthawi imeneyo ndalama zidaonongedwa, zidagwiritsidwa ntchito, maloya adalipiridwa chanchani. Koma zimene zija ndalama zimene zija zinangolowa madzi. Milandu ija sitiona mutu wake chifukwa inuyo munagwiritsa ntchito phuma. Chinavuta chani kukhala pansi ndi kuyamba kufufuza bwinobwino ndi kuyimaliza milandu ija kuona kuti yes apa pali milandu olo palibe. Amayesetsa azinzanu. Atabo chakaka amayesetsa kuzanu kuti yaya mayi. Molinga tatu ndi malamulo sizikuyenera kukhala chonchi. Kayuna kuti yaya kwa mayi inu palibe mulandu atatu amangire. Mukatero kulira mayo ine koto. Anthu akundikanira kundigwirira ntchito, anthu kumawada akayuni, anthu kumawada atabo chakaka. Kunena kuti akukudani sakufuna kugwirana nanu ntchito. Pamene inu mmayigwira ntchito ija emotionally chifukwa zitsiru zolemba pa Facebook zalemba inu kumapanga ma decision omaononga mayina anthu. Do you know how much and how long it takes for somebody to build his reputation? Do you know? Ndiye tufuna tikuzena amayi Martha Chizuma. Tikulamula ife a Mass Movement for Economic Revolution. Nkhani za anthu awawa muzipange conclude mwansanga. Muluze dziko choona dichenicheni pali milandu kapena palibe. Musatitetse nthawi ndalama za dziko zisapitirire kuonongeka chifukwa cha nkhalidwe wanu ongomanga wanthu. Musadafufuze mokwanira. Tinakuwuzani kuti ku ACB soko ombudsman kuti mukhoza kupereka determination mawa determination ija kukwachidwa. You need to thoroughly investigate. When you are taking people to court, you must have enough evidence to defend your claims. We said it, not even once. Ndeti funa tikuzeni kuti amayi Martha Chizuma, we are giving you the last warning. Tikufuna milandu imene muipange conclude isanafike June. Timve kuti milandu imene yakaponda nkageli pati.
milandu ya chilima ili pati, milandu ya nsukwa ili pati, ndi wonse akayinja ili pati amene anatchulidwa mu nkhani ya sata. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu amamangidwa kumachotsedwa ntchito ngakhale asatawo alibe mlandu wina uliwonse kuno ku Malawi wokhudza ndi corruption. Zonsezo kumangomvera zitsiru za ku Britain muti ka NCA muka muti chani ka. Ndi zinthu zomvetsa chisoni ndi zomvetsa manyazi. Sitilola ifeyo Amalawi kuti ndalama zathu ziwonongedwe chifukwa chakuti munthu wina wake ankagwira ntchito mapuma. Ndalama zimenezo muziuze zitsiru zanuzo mudzasonkherana wonse aja amene kuti I stand with Martha, I stand with what, chanchani zitsiru zimalemba pa Facebook kumati tikwane feziji. Muziuze zimene zija musonkherane ndalama zoti mudzalipira anthu amenewa akapeze kuti sadalakwa. Madzulo abwino a Malawi, Mulungu akadalitse dziko lake, komanso Mulungu akadalitsa Malawi, ife chikondi chake tipemphera. Amen.